to, rwan, os ydych chi'n nabod Ioan a finna erbyn hyn, ydych chi'n gwybod bod ni'n licio canu yn y dosbarth, yn dydyn? Ydyn, ond y cwestiwn ydy'r dysgwyr yn licio canu? Weithio bod chi wedi darllen y print man yn y contract. Pwysig, iawn, mae o yna. Yn y print man yn y contract, mae'n dweud, rhaid i'r celebs ganu. Felly, rhaid i chi ganu. Of course. So mae can gyda ni fan hyn nawr. Os ewch chi at y sgript, mae'r gan yma yn syml iawn, a mae'n mynd fan hyn, y fiwch wrth bawb, to everybody, bob bore, a ddywed, bore da. Y fiwch wrth bawb, bob bore, a ddywed, bore da. Mw, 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 mw. Dyna a ddywed hi. That's what she says, bob dydd. Mw, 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 mw. Dyna a ddywed hi. So dyna can, mae gen i biwch yma, y fiwch, y gaff, y ddafad, y mochyn, ac nawten. Y mochyn, dydy mochyn ddim yn deud oink oink yn Gymraeg. Mae mochyn yn deud soch. So, felly, mae mochyn yn deud soch. Dyna pa mae plant yn licio deud jokes fel, ble mae moch yn mynd ar wyliau? Where do pigs go on holiday? Mae fan hyn, Llanrwst. Abersoch. Abersoch, da iawn, felly. She's here all week. Mae hi'n dda fan hyn. A mochyn ac y ci. A'r ci yn dweud bob. Dyma sut mae'r gan yn mynd, dwi'n mynd. Y fiwch wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Repeated. Y fiwch wrth bawb o bore. I'm struggling with the tune here, Johan, and I've got a degree in music. Y fiwch wrth bawb o bore. What key are you in? Yeah. Key. Key. Oh, this is like a bit of Alan Alden. Dyna pan mae'n gadael yn y hwn. Mae Dawn yn mynd i fyny i lawr, felly. Okay. Work with me here. Y fiwch wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Tiwch o! Y fiwch wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Y fiwch wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Mw, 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 mw. Dyna a ddywed hi bob dydd. Mw, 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 mw. Dyna a ddywed hi bob dydd. Hawdd, easy, right? Just ddim eisiau bob dydd ar y diwedd. Okay. Felly nawr ni, y gath. Y gath. Y gath wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Y gath wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Miaw, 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 miaw. Dyna ddywed hi bob dydd. Miaw, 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 miaw. Dyna ddywed hi. Da iawn, right, ydych chi'n cael yn dod rwan, te? Y ddafad, 1, 2, 3. Y ddafad wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Y ddafad wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Me, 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 me. Dyna ddywed hi bob dydd. Me, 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 me. Dyna ddywed hi. Y mochyn wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Y mochyn wrth bawb o bore, a ddywed bore da. Soch, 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 soch. Dyna ddywed hi bob dydd. Soch, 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 soch. Dyna ddywed hi.
Rifin Nadolig, dwi'n meddwl. Rifin Nadolig. Ti'n iawn, da. O'n i'n meddwl bod ti'n hyperventilatio ar gadael hwnna. Mae am yn impersonation. Right, mae'n ni ar nawr. Mae'n gwneud dialog. Felly, pan ydych chi'n cyrraedd y fferm, mae'n bwysig iawn bod chi'n gwrtais iawn, yn gwrtais, very polite, gyda'ch hosts chi, gyda Grace, gyda Beryl a Dafydd, gyda Marian a Trevor, iawn. Felly, da ni'n mynd i ymarfer sut i fod yn gwrtais, iawn. Reit. Fi fydd Grace, neu Marian, Trevor, Dafydd, Beryl, reit? Felly, croeso i fferm Glanrafon. Gethin ap Iago dwi. Felly, dych chi'n deud, diolch yn fawr. Neis cwrdd â chi. Where's this now? Where are we? We're on this page now. Aros ar fferm. Aros ar y fferm. Dialog, reit. Felly, fydd Ioan a fi yn A, yn gewch chi fod yn B. Iawn? So chi sy'n cyrraedd y fferm. Croeso i fferm Glanrafon. Gethin ap Iago dwi. Diolch yn fawr. Neis cwrdd â chi. Da iawn, trowch at y person ar ochr yna, dwedwch, neis cwrdd â chi. Neis cwrdd â chi. Neis cwrdd â chi. Trowch i'r ochr arall. Neis cwrdd â chi. Neis cwrdd â chi. Neis cwrdd â chi. Reit, da ni'n cyflwyno present wedyn y teulu i chi. Wel, dyma mot y ci. Dyma blodwen y gaf. Dyma modlen y fiwch. Dyma Megan, y wraig. Hello. Mae'n diddorol iawn. Mae Megan ar ôl y fiwch. Ie. Sori. Yn ôl, dwi'n meddwl. Good job, you're not a feminist. Y fiwch? Na, wraig. Neu fel ddwedodd Matt diwrnod o blaen, sut mae dy ddraig? How's your dragon yn lle wraig? Da iawn. Reit te, felly, helo, siwmai, neis cwrdd â chi. Hello. Siwmai, neis cwrdd â chi. Dilynwch fi. Os gwelwch yn dda. Dyma ble dych chi'n cysgu. Right. Iawn, dyma ble dych chi'n cysgu. Anna bungalow bach neis yma. Nage. Nage. Yn y beidi, gyda modlen. Bendigedig. Iawn, welai chi yn y bore, cysgwch yn dawel. Mae brecwast am 5. Dwi'n mynd nawr i This is a joke you want, okay? Just dim ond Not. Hilarious. I can be back in Paratoi. And that's saying something. I mean, for Talbot's more preference to this. Para, ie? Okay. Yn para. In the steelworks. This is all true. You can be in a social by 11. Wel, croeso i fferm Glanrafon. Gethin ap Iago dwi. Diolch yn fawr. Neis. Is it nice? Neis. It's not nice. No, neis. Croeso i fferm. Croeso i'r ffarm ar Glanrafon. Glanrafon. Gethin ap Iago dwi. Diolch yn fawr. Yn nice cwrdd â chi. Dyma ble i chi'n cysgu. Yn y bungalow, bach nice yma. Yn y beauty gyda modlen. Yn y beidi. Helo. Haia, ti'n iawn, Dafydd, ia? Ie, Dafydd dwi. Ia, dwi, ti'n iawn? Reit te. Siwmai. Nice i cwrdd â chi. Dyma Wyn. Nice i cwrdd i chi. Nice i cwrdd â chi. Helo. Siamai. Dau dwi. A Lisa. Croeso i chi Hendrawen. Diolch yn fawr. Diolch. Dowch i mewn. Mae'n Ewrop glyb. O ie, gwlyb a diflas. A goer a diflas. O, neis iawn. Wow. I've got 2 beds. Who's going to stay with me tonight? Don't get any ideas.
Geiriau wisg sy'n cysgu. Neis iawn. Mae un llofft yma. Mae arall yn ffordd Arall yma. fanna. Dyma ni. Gewch chi ffrio, can fight it out pwy sy'n cael pas rafell. Neu cysgu gyda'ch gilydd os ydych chi eisiau. Gwtch bach yn y nos. Gwely cyfforddus. Neis. Little sweetie jars. Shame there's no sweets in it. Sorry, both my room. That's bigger than mine. Doesn't matter. Bob, I'm a bigger celebrity, to be fair. You may have had a BAFTA, a Welsh BAFTA this year. You're talking about BAFTA, yeah? You've gone sweet. You must have on I've got to go outside. Will you be closer for the mucking out in the morning? What's a hat is hat, and gloves are gloves. Do you want to swap, Bob? No, it's all right. I'd rather... Because I know you've got it's all right. I'm going to BAFTA. sulk. I'd rather sulk. He's got bigger, nicer room than me. Well, this is lovely, isn't it? No children to wake me up. Dim and blunt. Brilliant. Tafarn. Tafarn nawr te. Yeah. Royal. Wedi mynd. Mynd y tafarn nawr te. Come on. You can get them free, because they free bus pass for people over 65, in it. Wel, mae pawb wedi cyrraedd i cael chewi newydd, a guess what? Wedyn, oedd hi'n amser I fynd i'r dafarn I ddal I fyny. It was time to go to the pub to catch up. Ie, mae'r criw yma yn licio mynd i'r dafarn yn dydyn. Ond sgwn I os oedd tafarndau Llanrwst yn barod am ein celebs ni. Gawn ni weld ar ôl yr egwyl, ia?